Dipilih dan ditetapkan oleh karena anugerah-Nya, dipulihkan dan diurapi. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Sekali lagi. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Sentak tangan di, pinggul digoyang-goyang, muka kanan ka kiri. Sentak, sentak tangan, pinggul digoyang-goyang, putar badan. Saya sangat senang ada di sini karena Tuhan Yesus sangat menyayangi saya. Tuhan Yesus sudah dengar doa saya. Hujan sudah berhenti. Saya bisa beribadah. Tuhan Yesus, biarlah Engkau selalu yang terbaik dalam hati dan hidup saya. Wah, ini tadi. Beta ni kapala preman, tukang pancuri, tukang malawang orang tua. Sapa mau lawan beta? Lu mau lawan beta? Hah? Ayo, kita pi pancuri. Lu mau ikut juga? Sonde? Lu mau ikut? Pokoknya lu semua harus ikut beta. Beta ini kapala, beta tidak bisa lihat motor begini, ada yang merokok lagi. Aduh. Eh, kaka. Aduh, ada yang berak di sini lagi. Aduh. Aduh, beta pegang lagi. Kaka, lu su rajin sekali, kaka. Aduh, aduh, sudah. Iya. Eh, ada kepala preman di sini. Kenapa lu? Ini tadi beta jalan dari sana to, ada kotoran, ada tai. Ada kotoran, ada tai. Eh, kaka, biar itu beta pung tai. Joko sini. Ya, mama. Beta pung makan coba ya. Eh, ini buat beta. Jadi nah, ini su mau Natal to, jadi mama su beli sepatu bagus. Ini sepatu ini mama mau kasi buat Jono. Terima kasih. Mama mau kasi buat Jono. Ya, itu dapat sepatu baru. Tidak adil ini, Mama. Saya kan bisa jadi kepala preman nanti. Dulu, mama baru bilang to. Begini, lihat. Joko. Keluar saja. Oh, berarti Joko bukan anak baik, ya? Joko. Dapat, dapat ini. Jadi cuma karena hadiah, Joko begini. Mama, beta pung nama Jono atau Joko ini? Maklum, mama punya anak banyak, mama su lupa. Karena ada anak babi, anak amoy. Sudah, Joko anak baik, toh? Jadi anak baik, toh, selalu berusaha untuk terima apa yang ada. Ade ni kosong. Ko su liat ade ni, toh? Dia tidak tau urus dia pung diri. Mama, nanti dia salah pake, tau, sepatu pake di tangan. Mama percaya, toh? Jadi Natal ini, ini hadiah akan jadi hadiah terbaik supaya dengan sepatu ini, Jono nanti dia su tidak pigi takaruang lagi, pigi jalan-jalan sambarang. Tapi ini sepatu akan dia mau pake untuk pigi cari Tuhan. Di gereja? Iya, pigi gereja. Dia mau pergi panggil layani ade-ade. Berarti mama, beta boleh pigi gereja ini? Boleh. Beta kira su sonde boleh. Siapa yang bilang sonde boleh pigi gereja? Soalnya beta preman begini. Eh, Tuhan Yesus datang tu untuk orang berdosa, bukan untuk orang benar. Beta perlu Tuhan Yesus. Beta perlu Tuhan Yesus. Bantu beta. Bantu beta. Mo belajar. Belajar. Mo bermain. Mau bermain. Mo bantu beta pu mama. Mau bantu beta pu mama. Dengan beta pu bapa. Dengan beta pu bapa. Di rumah. Di rumah. Tuhan Yesus, terima kasih. Tuhan Yesus, terima kasih. Hari ini. Hari ini. Beta. Beta. Mau belajar. Belajar. Dan belajar. Belajar. Memuji Tuhan.